Iris! Iris! Ja, zdravo! Mi imamo eno presenečenje zate, veš? Draga Iris, danes imaš rojstni dan in to je presenečenje zate. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Prideš dol? I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Zdaj pa prišel, sem še bolj. Vse najboljše. Vse naj. Ja, hvala. Zdaj sem slišal, da si ful se potepala po svetu, ne? Ja. Zdaj si pa doma najdeš vse, kar je treba, ne? Pa še Saša. Lepo, ne? Ja, meni je lepo, ne? Jaz pa sem že mislila, ura je 9, pa že šel domov, zdaj pa me ne poklical.